tini tamo wngwi phaimani bo? Oi ko oro kaisa electric short circuit wngwi na khamwi chwng phaikha borok sama pore. Bobo hai wngkha je khammani abole tamo? Khama to oi ko borok no sakang bai no bwtha sokha khe chwng just nukha khambai khe ako bai khe pura omo to pai khe no machine. Bo machine kham? Amo current ni ba tamo machine hino ma ang bo sasmai se bwswk tam borok sai maya se. Tamni bagwi kham? Engineer sai mane. Tamni bagwi kham kana sir bo? Short circuit wng khamung sa borok to. Chwng principal ma hai ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe. Sana muchungma khe tini phungo chini primary school tabuk je jorao chwng teacher staff rok phaiwi o je twi nwngnani bagwi on khe rikha. Hwnkhe noon shift o to tabuk practical exam tongo. Hwnkhe o twi no on khe tongkha advance twi phaikhe cherai rok twi mana bagwi. Hwnkhe chwng yang phataro samung kaisa kainwi khai tongphuru cherai khoroksa khoroknwi ano saphai, "Sir, wngkha ayang hor nang tongkha," hinwi. Hwnkhe chwng phat phat bisingo phaiwi joto main switch joto off khai rwphaikha chwng. Off khaimani yagulo chwng jeta chini school o fire extinguisher tongo, o bai chwng je mansak chwng bwthakkha. Hwnkhe o bising bising chwng chini Radhapur PS o call khaikha, khaimani yagulo borok fire service o call khaikha, tei phaiya hwnwi obo tabuk je damage swngmani borok swiklang swngna. O machine je install khaijakmani bwswk rok balok khna sir? Abo install khaimani bisa kathutwi rok wngkha. Hwnkhe tamni tei obo hai khe tini khamkha? Abo khammani khe short circuit ni.